brotnamyndir. Og þá komið að næsta gesti mínum og ég veit nú eiginlega ekki hvernig ég á að kynna þennan ágæta gest. Það eru allir sem að eru svona miðjum aldri og eldri sem kannast við hana. Þetta var einn allra mesti skemmtikraftur hér á landi á sínum tíma. Hún hleypti hindræðunum, freistaði gæfunar. Hún komið víða við. Hún nýkomin til landsins, lætur engan bilbug á sér finna. Og ég vil byrja ykkur að taka sérstaklega vel á móti næsta gesti mínum sem Hallbjörg Bjarnadóttir. Ég hef elskað þig frá okkar fyrstu kynni og engan viti fegur en þig. Ég minnist elsku oft á mörgum sinnum. Þín augu litur töfrandi á mig. Stjörnum blik í bláum himinn geymi. Á bláma þinna augna mína þær. Sá karlinn ekki til í þessum heimi sem orði gæti mér jafn ljúfur og kær. Ég hef elskað þig frá okkar fyrstu kynni og engan liti fegurri en þig. Ég minnist þess við oft á mörgum sinnum. Þín augu litu töfrandi, þín augu litu töfrandi, þín augu litu töfrandi á mig. Takk fyrir kæla fyrir. Ætti það hingra aðeins við. Ég hef í sófann hjá honum. Dabba gutt. Dabba gutt. Dabba gutt. Ég kem bráðmattur. Bless. Ég gef henni gott klapp aftur. Sæl og velkomin. Gjörðu svo vel. Þakkaði fyrir. Já, þá er það sófinn. Þegar þetta var aldrei stórkostlegt. Þú er engu gleymt. Nei, nei. Þú er engu gleymt. Nei, nei. Ég var að reyna að segja á þann þó að verið, ef vildi koma aðeins nær mér, já, ég vil hafa svona fínu dömu. Já, komst aðeins nær. Kom þú. Mér datt það í hugum. Já. Ég er gett mér þess að nær sér. Ég var að reyna að segja á þann, ég var nú að segja það, þú að nú verið einn allra mesti skemmtu krafturinn. Ertu alveg vissið það? Á Íslandi. Já. Og jafnvel, eins og einhver sagði, jafnvel að þessari öld. Já. Er það orðum auki? Ég veit ekki, getum við ekki farið lengur aftur í tíma, svona 1800 og 90, eitthvað svo liðs. Hvað finnstu þau? Nú ertu, Hallbjörg, nú ertu ný komin til Íslands. Já. Ertu langa útiveru? Já. Ertu komin til að vera? Nei, því miður. Því miður. Þú, erum við að byrja einhvers staðar? Já. Ég fór út í Danmörku þegar ég var unglingur 15 ára gömul. Já, leitað hins fræðið eða hvað? Já, já, auðvitað, mér þýst eftir fræð. Já. Og ég lenti nú svona í ýmsu. Já. Já. Aðlagastu fræð? Já, með tímanum. En ég fór til Esbjörg og það gekk nú svona sæmilega. Og ég fekk atvinni þar með hljónsveit. Mm. En svo náttúrulega þú veist hvernig það er þegar það er búið, sko, þá er ekkert. Og þá fyrir ég bara á puttanum. Já. Sko, í hérna... Á, nú er þetta með orð, já, á nokkur orð. Þú var farið að þælast um á puttanum bara? Já, þælast um á puttanum. Og svo var bíl sem stoppaði og við fórum bara í næsta bæ. Ég sagði, ég ætla hérna inn. Já, hann sagði, það er allt í lagi. Ég fór bak þér að mín. Já. Og þarna kom eldri hjón út og spurði mig hvað ég vildi. Ég sagði, ég er íslensk, ég syng. Og það er gengið? Sá hún, já, kom til, við skulum sjá til. Ég sagði, áttu kött? Já, við eigum kisu, sagði hún. Og svo ég fór út og kipti, ég man ekki hvað marga metrina, 12 metra af silkibandi og batt það um hálsinn og kisu. Og svo fór ég með hann upp á svið. Og þetta gekk ágætlega, hún settist pent á sviðið og... Þú slegið í gegn? Já, já. Og ég sló í gegn og kisa sló í gegn. Og þetta var svona þremur stöðum, ég var eins og Hási Andersen. En hann fór nú á þessi stærri heimili og var að klippa út og lesa fyrir fólk. En ég fór bara þarna, þetta var nokkuð líkt, sko, það var bara, já. Þú varst fyrir ekki að þau gríf fram fyrir þér, en það var hægt að ræða við því allt kvöld. Já. En
þú tróðfylltir af skemmtunum hér fyrir árum já. Og fólk flyktist það til að fylgjast með þér. Já, já. En svo varstu fyrsta djassöngkonan. Já. Hvernig hlutskipti var það? Hlutskipti? Já. Skiptir það einhverju máli? Skiptir máli. Tóku, kunni Íslendingar ekki að meta djass? Nei, þeir kunni ekki að meta djass. Var ekki Danir heldur? Nei, alls ekki. Því að þegar ég söng í danska útvarpið í 1938, að þá hérna var ég að syngja smálög, dönsk smálög. Því að útvarpsstjórinn, hann harðneitaði að fólk kemi upp með djass í danska útvarpið. Og Mills Brothers, sem voru nú heimsfrægir og eru þann dag í dag, þeir fengu nei, gátu ekki komist í danska útvarpið. Ja, þetta verið einhver ómenning á þeim tíma. Já, Hortalett. Það var það. Svona þú var undan þinni samtíð. Já, ég var það náttúrulega. Þú var stundum nefnd, Arnbjörg, stúlkan með, hvað, 1000 raddirnar? Nei, það vil ég nú ekki segja, en ég hef ansi margar raddir. Já. Já, ég fer svona hlaupi yfir svona, já, hvað ég var að segja? Ég syngd í skant og bassa og tenor og... Út með þetta allt? Já, já. Og góðan barka? Ég var ágætan barka, já, þeir var, þeir, ég, hann var einu sinni með hálsbólgu og fór til læknis í Ameríku já. Og hann sagði þetta væri alveg svo að líta niður í kathídrul. Kirkjufælingu, hann hafði aldrei séð svona hálsáður. Lefnir hans að heyra, hvernig beitur röddinni eins og nú spannar á milli? Hvernig gerirðu það? Nú, til dæmis eins og Stefán Íslandi, þegar hann að syngja. On vian sjang teresa, na han jara jara. Þetta er Stefán. Það er ekkert öðru í sig. Og svo náttúrulega er ég með bassan líka og ég fer svona yfir. Fjórar áttundir, ég hafði það einu sinni, en nú er þessi efst áttunda, hún er farin úr, hún já, er farin úr sjöðan. Já, skoppið þá. Já, læti, það er skríða nú svona. En Arnbjörg, síðan hefur þú einnig verið að mála, já. Fengið viðurkenningar sem málaði, listmálaði. Já, já. Og já. Þú hefur sami tónlist. Já, ég ger ekki annað en að semja tónlist, ég er í þessu öllu, sko, þessu drölli. Það er alveg sett, ég er í þessu öllu. Setja eitthvað upp hér? Já, ég veit það ekki. Ég var að hugsa að setja upp söngleik. Ég hef þennan rauða þráð alveg í gegn, sko. Og ég hef öll lögin og allt sem þar til. Og svo ætlum ég að fara líka að gerast nokkurs konar myndtökvari. Já. En ég þarf að fara til Ítalíu og fá marmara. Það er alveg sérstök og marmara sem ég þarf að fá. Og það eru æðar í marmara eins og þið vitið. Og það verður að vera alveg sérstök svona. Til þess að, og ég ætla að hérna útbúa betlikellinguna. Betlikellinguna, hún marmara, það eru fallið. Já, það tekur 5 ár. Það tekur 5 ár. Já. Ég verðum aðeins að, áðurum við sleppum, alveg sleppum við söngin, já. Að þegar þú komst fram á sínu tíma þá var talað að þú hefur mjög svona ögrandi sviðsframkomu. Já, guð minn góður þetta, já þetta var svo, þetta var bara hægtuleg. Neikslaðist hún. Já, það var svo hægtuleg fyrir unga fólkið. Eins og þá gerðist. Já, og þetta er fólk hefur hneykslast á þessu. Hæ, hneykslast. Fimm hann og rotin dauðrota, sagði ein kona þegar hún fór út á skemmtunni hjá. En þú þætti nú ekkert, eða smundir ekkert skerað úr í rockljómsveit í dag? Nei, það held ég ekki. Þú verið svona langt á undan þenni samtíð? Já, því miður. Ég syng heim sem ból í rock og allt mögulegt, öll þessi fallið og lög. Trúið þessu krakka, þetta er alveg hreint satt. Já, en nú ertu búin að skrifa þínar æviminningar og maður ekki spenntir náttúrulega. Já. En hafa Íslendingar verið góður við þig? Nei. Þá hver ekki? Ég fík get ekki svarað. Við erum ekki svarað? Nei. Ert þú sátt við Íslendingar? Já, maður verður að sætta sig við allt svona með tímanum, ekki sagt? Þessi að þú stendur þig svo vel, er svo lífsglöð. Já, það er svo mikið framundan, gaman að fá því að ég veit ekki elska mig hvort það er mikið framundan. Jú. Ég er yfir fertugt. Rétt rúmlega fertugt. Já. Það er bara rétt að byrja að setja alveg hvort. Já. En ég ætla bara að byrja alla, ef að fólk vill kaupa bókina mína þá ætla ég að byrja okkur að láta okkur öryggisbeltin sko. Því að það er margt þarna í þessum bók. Það er bara alltaf að vaða. Já. Erðu Arnbjörg, þú lítur svo vel út, glæsileg,
gaman að fá þig hingað. Þú væri, ég sleppi þér ekki nema að þú syngir eitthvað af þínu gullkornum. Já, já, hefur þú sleppt þér ekki? Óskalag. Nei, þú setur svo hérna áfram, já, en leiður fólkinu að heyra eitthvað gullkornlegt. Hallbjörn Bjarnadóttir. Vorið komið og grundinn gróa, gilinn og lækinn fossa brún. Syngur í runni og senn kemur lóa, svanur á tjarnir og þröstur í tún. Þú tekur hýrna um hólm og sker, hreyðra sig blíkinn og æðurinn fer. Hæðir það brosa og hlýðar það dala, hóar það smalinn og rekur á ból. Lömbin sé runa blóngað og bala, börnin sé leika skeljum á hól. Nú tekur hýrna hólm og sver, hreyðra sig blíkinn og æðuninn fer. Hlýðar það daga, hóar það smalinn og rekur á vor. Lömbin sé runa blóngaða bala, börnin og blessu litlu börnin leika sér á skeljum á hól. Takk fyrir kærlega fyrir. Og svo býð ég Guð að blessa ykkur öll og gleðileg jól. Gleðileg jól. Hallbjörn Bjarnadóttir.